Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие. Дие гьаб жакъасеб передача байбихьизе бокьун буго нилъер ракьцояв, машгьурав поэт Расул ХӀамзатовасул кечӀалдалъун. Нилъеда киназдаго лъала КӀудияб ВатӀанияб рагъда гӀахьаллъи гьабуна гӀемерав чияс. Гьеб рагъул захӀмалъи бихьичӀев, гьелъул гӀакъуба-гӀазаб къулчӀичӀев чи гьечӀо дуниялалдаго. Щибаб шагьаралдаса, щибаб росулъа гьеб рагъулъ гӀахьаллъи гьабичӀев чиго хутӀичӀо. КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ гӀахьаллъи гьабурал, гьеб тӀадчӀиялда данде къеркьарал ккола нилъер Хунзахъ районги. Гьеб байрам кӀодо гьабиялъе нилъер районалъул гӀадамаца кьола кӀудияб кӀварги. Къойидаса къойиде гьеб рагъда гӀахьаллъи гьабурал дагьлъулел руго, гьединлъидал гьел тӀокӀаб гьечӀебгӀан цӀакъ кӀодо гьаризе нилъеда тӀадабги буго. Цоги нилъеда ракӀалда букӀине ккола, кӀодо гьаризе ккола Афганистаналда, Чачаналда, Венгриялда ккарал рагъул гӀахьалчагӀиги. Гьеб Венгриялда ккараб рагъулъ гӀахьаллъи гьабуразда гьоркьоса цояв ккола ХӀамзатов ХӀадис ХӀусейнович. ЦӀалана гьев ГӀарани росулъ ва 10 классги лъугӀун хадув гьев витӀула армиялде. Гьев ккола Венгриялде. Гьес гьениб бала кӀиго сон. 1956-абилеб соналъул 16-абилеб октябралда байбихьун буго переворот Венгриялда. Нилъер хӀукуматгун вацлъиялда букӀиналъ гьеб рагъулъе ритӀун руго нилъер гӀолохъабиги. 16-абилеб октябралдаса 16-абилеб ноябралдалъагӀан гьениб букӀараб рагъда гъурун вуго гӀемерав чи. Гьеб рагъулъе рачӀун руго ритӀун Австриялдасаги нилъер рагъухъаби, гьеб рагъ гӀодобцинабизе ва лъугӀизабизе букӀиналъе. Из-под небес по-птичьи окликая. Гьенив 272 чи чӀван вуго, цин поездалдаса къватӀире рахъине течӀого. Рагъ лъугӀигун тӀадвуссун вуго лъабго сонги микь-моцӀги бан ХӀадис. Мне кажется порою, что солдат. Гьевги кӀодо гьавун, БакьайчӀи росулъа школалъул цӀалдохъаби щвана гьеб Венгриялъул рагъул гӀахьалчи ХӀамзатов ХӀадисихъе. Балагьизинха ва гӀенеккизин гьезухъги. Полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Майилъул къой, гьайбатаб къой, гьаб ракьулъан тӀугьдул раккулеб къой, нижее бокьун буго ХӀамзатил ХӀадис, ракӀ-ракӀалъ бакизе тӀаде щвараб их. ГӀагараб ракьалда рокьиялъ цӀурал, нужер ракӀал рагъаз кьолъизаруна, нужеда квачлъана, ракъи къечлъана, лъачӀо рагъ гӀадинаб гӀасияб балагь. ВатӀанияб рагъги, Венгриялъ рагъги, гӀемер кватӀичӀого Афганистанги, кинабго бихьана росуцоязда, амма кьванун чӀана, къой хӀехьон чӀана. Чачаназул рагъулъ ккараб камил кида кӀочон цереб нилъер халкъалда, рагъулъ чӀвареб питначагӀазда чучун ратичӀо, нусаналги ани. Рагъул бахӀарчагӀи къоял анагӀан, къимат буго нужер халкъалда гьоркьоб, нужер бахӀарчияб нахъа тараб лъалкӀ хвел гьечӀеб букӀина гӀолеб гьелелъ. Нужер малъи хъвайгун нахъа тараб лъалкӀ нижеца хадуб ккун цоцахъе кьела, цӀикӀкӀарасул адаб хвезе теларо, нужер цӀарги нухги борхатго кквела. Кинабго нужеца нижее гӀуцӀана, кинабго нужеца нижее цӀунана, нижеца нужее бетӀер къулула, нужер нухдаса ниж таризе гьечӀо. Баркала, баркала. баркалла. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой ты, песня, песенка девичья, ты лети за ясный солнца свет, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поёт, пусть он землю бережёт родную, а любовь Катюша сбережёт. Пусть он землю бережёт родную, а любовь Катюша сбережёт. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Не забывайте о войне. Не забывайте о войне. Своим потомкам передайте, как гибли прадеды в огне. Вы подвиг предков не предайте. Не забывайте обелиски на месте подвигов былых. Пускай война уже не близко, вы всё же помните о них. Не забывайте в праздный час о тех, кто на войне остался. Гордитесь теми, кто за вас в последний смертный бой поднялся. Не забывайте никогда заплаченную ими цену. Храните в памяти, тогда не обесцените победу. Пусть шепчут в спину вам враги: забудьте след былых времён. Но прошлый опыт говорит: забыл победу — побеждён. Не забывайте о войне, держите флаг победы выше. Наказывает жизнь вдвойне победу и беду забывших. А порванного мишку утешала девчушка в изувеченной избе. Не плачь, не плачь, сама недоедала, полсухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались, смешалась кровью чёрная земля. Была семья, был дом, теперь остались совсем одни на свете ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнём. И смерть вокруг летала злой птицей, бедой нежданной приходила в дом. Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу, и мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слёзы прячу, за то, что наши сосенки горят. Но в тишине свистели пули звонко, зловещий отблеск полыхнул в окне, и выбежала из дому девчонка. Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне! Молчание. Ни голоса не слышно. Победу нынче празднует страна. А сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война. Я помню, ранило берёзу осколком бомбы на заре. Студёный сок бежал, как слёзы, по изувеченной коре. За лесом пушки грохотали, клубился дым пороховой. Но мы столицу отстояли, спасли берёзу под Москвой. И рано, раненько весною берёза белая опять оделась новою листвою и стала землю украшать. И с той поры на все угрозы мы неизменно говорим: родную русскую берёзу в обиду больше не дадим. Немцазул аскарал нилъер ракьалде тӀаде кӀанцӀараб къоялъ, 1941-абилеб соналъул 22-абилеб июналъ, ЦӀадаса ХӀамзатица радиоялдаса кьола буюрухъ нилъерго ракь цӀунизе къватӀире рахъаян. Гьеб КӀудияб ВатӀанияб рагъул къо кӀодо гьабуна ЦӀадирусдал школалъул цӀалдохъабаца ва учительзабацаги. ГӀенеккизин ва балагьизин гьезухъги. Гьалеха нилъер тӀаде щолеб буго 9-абилеб май, нилъер кӀудияб бергьенлъиялъул къо. Дида кколеб буго, гьаб бачӀунеб гӀевлалда гьеб къоялъул магӀнацин гӀемерго бичӀчӀулеб гьечӀилан. Ниж цӀакъ рохун руго гъоркьиса гьаб аллея памяти гьаб бакӀалда гьабун борчӀиялса. Конечно, мустахӀикъав вукӀана гьаниб щивасул цӀар хъвазе. Но гьеб, гьелъие гьеб рассчитать гьавинчӀел абун гьеб хъвачӀоха, кин букӀаниги, нилъер рагъда хварал васазул память увековечить гьабун бугоха бакӀалда. 1941-абилеб сон, 22-абилеб июнь, сордо биххун тӀаде кӀанцӀана тушман нилъер гьанжего-гьанже гӀолохъанаб тӀогьолаб ватӀаналде. Байбихьана кутакалда вахӀшияб, дуниялго гьаргьадулеб кутакаб рагъ. Гьеб кутакаб рагъалъ мугъалги рекичӀи, ругъналги лъечӀи, ракӀалги унтичӀи, тӀулалги рухӀичӀи, цониги рукъ хутӀичӀо нилъер ватӀаналда. Гьеб букӀана тӀолгоязе гӀахьалаб, тӀолгоязде тӀаде бачӀараб кутакаб балагь, къварилъи. Гьеб карачелал гӀадин гьел чезе лъугьана халкъ, риххун, хвачун, гьаркьил магӀал гӀадин кинабго халкъ бахъана тӀаде хирияб ватӀан душманасдаса цӀунизе. ХӀамзатица гьабун кутакалда кӀудияб хӀалтӀи, ярагъ кодоб кквезе бажарулищин чи ватӀан цӀунизе тӀаде рахъинайзе къеркьана нилъер хирияв поэт. ХӀамзатил ахӀи-баялъул кучӀдул нилъер Хунзахъ районалдаги ЦӀадирусдал гӀадамазги бищун цебе жаваб кьуна. ХӀамзатил гьеб ахӀи-баялъул нилъер кьурабазда багъилев вукӀар ХӀамзатил гьаракьалъе. Рахъа дида хадур харабазул тӀел, хиянатаб квералъ каву рагьанин, цадахъ ярагъ бухье, бихьинал цӀуял, цӀогьохъе гьужумал жанир реханин. Нилъер киналниги гӀолохъабаз къватӀир рахъин хӀаракат бахъана. Хунзахъ районалдасаго гӀахьаллъана гьеб рагъда 2634 гӀолохъанчи. Гьездул тӀад руссинчӀо 1407 гӀолохъанчи. Гьаб жиб-жиб доскаялда, гьаб бакӀалда, гьаб жиб-жиб тарихалда нахъа буго нилъер гӀолохъабазул бахӀараб гӀумруги, гӀодобе тӀураб биги, гьезул тӀурачӀи анищалги, рекарал ракӀалги, кьечӀи талихӀги. Гьелъие нилъеца гьаб бергьенлъиялъул къо гьадин кутакалда захӀматго, нилъее хӀалалаб, гьадинан кутакалда нилъее хира чӀараб бергьенлъи буго гьаб. Гьелъин гьаб гьадин кутакалда кӀодоги гьавули, гӀелаз гӀелазухъе кьун кӀочени тезеги биччалей гьечӀо. Цингиги гьел гӀолохъаби тӀад руссинчӀо гӀолохъабазул гурониги, рекана ракӀал гьезие абури ясазул, руччабазул гьезул, бесдаллъана гӀемер лъимал. Гьезухъ ара нухде хадур ралагьун гӀемер гӀодун магӀу бакъвана гьезул улбузул. Гьедина захӀматго къеркьана, къулчӀана нилъер халкъалъ гьеб рагъул къварилъи. ХӀамзатил гьеб гьаракьалъе Хунзахъ районалъ гуребги, нижер гьитӀин ЦӀадирусдацаги кутакалда кӀудияб дандчӀвай, гьелъие жаваб гьабун, гьитӀинаб ЦӀадирусулъа къватӀир рахъана 40-гогӀан гӀолохъанчи. Гьезул бащадал руссинчӀо тӀад. Гьел рукӀана михъида хӀур чӀвачӀи гьитӀинал васал, гӀолохъаби. Гьедин кӀудияб бутӀа лъуна нижер гьитӀинал росдацаги хирияб ватӀан цӀунизе, ватӀаналъул аманат тӀубазе. ЦӀигьулдерил хабзал гӀадамал хисун, гӀурдалъан, харилъан занал раккараб, гӀицӀаб цо гъветӀ буго тӀанхал гъунареб, тӀад хӀанчӀаз кидаго рещтӀен гьабичӀеб. ЦӀигьулдерил хабзал, хваразул ригьзал, хъахӀаб мусруялъур кьижарал чагӀи. Дун дуниялги сверун щвана росулъе, росу рагӀалдаса нуж руссунаро. порою, Гьале цӀигьулдирил гьитӀинаб росдал, ВатӀаналъе гӀолон рухӀ кьурал васал, кьал тӀаде щварабго, гурун гъуждулгун, хвалчадул гӀоркь ккурал нижер бахӀарзал. Гьале жамагӀаталъ, росдаца рагъда хутӀаразеги тӀад руссаразеги гьезул адаб-хӀурматалда гьазие бараб памятник. Нилъер ВатӀаналда тӀадкӀуй бетанин, байчерхалда ярагъ рагъул итаркӀо, аваданаб гӀумру кьалде буссанин, кьолой Агъа РахӀим, эгъе хъахӀаб чу. Эркенлъи бокьарал кьерун чӀоларин, кье квер цо эбел хвад нух битӀиялъе. ВатӀан хириязе хвел букӀунарин, хабар лъикӀаб лъайги, дир берзул канлъи. Дудаса бахъараб хъаллъидал дунги, хъван цо кагъатниги битӀе дихъеги. Каранде мунги къан къоял рукӀкӀанин, воре, рекӀел дарман, дун кӀочон туге. Доб захӀматаб рагъул заманалда нилъер хирияв халкъияв поэт ХӀамзатица кутакалда геройасул нух нахъа тана. Ярагъ кодоб кквезе кӀолевщинав чи тушманасда данде къватӀив вахъинезе жигар бахъана ХӀамзатица. Доб заманаялда мугӀрузулги, щобазулги, кӀкӀалазулги букӀан кутака угьди. Щвараб гӀор гӀадин вачӀун, нилъер улкаялъул гӀатӀидал шагьаралги росабиги рахъун вачӀун, Кавказалъул кавуда квалквадизе лъугьана тушман. Гьес кьолел рукӀана нилъер халкъалъе хӀинкъаби. Гьикъулел рукӀана кӀалал, гьеле гьеб бищун хӀинкъараб заманалда гьеб кинабго рекӀеда захӀмалъаро ХӀамзатица бана халкъалде гьадинаб ахӀи. Гьалмагъ магӀарулав, рагӀулищ дуда, нилъер ВатӀаналда тӀад бугеб кьвагьи, тӀогьол квацӀи гӀадаб Кавказ мерхьуни, Гитлерил бандазул хӀатӀазул тӀвапи, дуе дуниялалъул чӀаголъиго щай, чӀегӀерав тушманас кверщелги гьабун, кинаб гӀумру, гьалмагъ, дуца гьабилеб, фашистазул ярагъ рагъида бани? Гьелда къокълъичӀо нилъер поэтасул гьеб кинабниги гьайбатаб къеркьей, нилъер хирияв ВатӀан цӀунизе ХӀамзатица рагъде ритӀан жиндирго цӀикӀкӀарал васал, кӀиясго кьуна ВатӀаналъе жодорго рухӀалги. ХӀамзат вукӀана кутакалда кьучӀав, сабурав, иман-яхӀуги. ХӀамзатида бичӀчӀулаан гьаб киназулго гӀахьалаб къварилъи букӀин, цингиги цо жинда бихьараб къварилъи гьеб гурелъи лъалев поэтас кутакалда кӀудияб къеркьей гьабуна рагъул заманалда. Нилъер халкъ кантӀизаязе, немцал щиб босун нилъее рачӀин руги, гьел рачӀани щвезе буги баракат гьечӀолъи, гьеб кинабго нилъер халкъалда бичӀчӀизаязе кутакалда гӀемер кӀудияб хӀалтӀи гьабуна нилъер хирияв поэтас. КӀиго вас жиндир рагъда хутӀаниги, гьесул кутака гьединаб яхӀги, сабурги киназдаго гьеб бичӀчӀизеги бичӀчӀана, лъазеги лъала. Гьесул гьеб къеркьеялъе партиялъги, хӀукуматалъги, нилъер халкъалъги кӀодо гьабуна гьесул гьеб гьайбатаб къеркьей, гьесул каранда гвангъана Ленинил орденги рагъул заманалда. КӀодо эбелалъул бухӀараб магӀу, рагъде тӀовитӀулев тӀоцевесев вас, ВатӀаналде тӀаде къо ккараб мехалъ, къан борчун рачелгун чоде вахарав, дие бокьун буго, хирияв имгӀал, жакъа мунги рехсон кӀалъай гьабизе. Нижер росулъ цӀикӀкӀараб гӀелалъ, гӀагарал чагӀаз бицун гурин диде лъалари, имгӀаласул хӀакъалъулъ цо дагьаб жо бицине бокьун буго дие. Мусал МухӀаммад вукӀун вуго кутакалда гьитӀинго, живго берцинав, гӀамал берцинав, пагьму буги, гьагъадин вас хӀун вачӀине вукӀанил МухӀаммадил бицунаан нижер кӀодо эбелалъги гӀагарлъиялъги. Школалда цӀалулехго МухӀаммадил рукӀанил кутакалда кучӀдул гьайзе махщел, суратал рахъизе. Гьединан школалде цо нухалъ кватӀараха щугӀел классалда вугев чи, шурун къверкъалда рекӀун карикатура къадал газеталда батарахала, жуго тӀадги рекӀун вачӀине, МухӀаммадица гьавун буго дое вилълъун, ани вилълъун гъвацеги вукӀун гьадинан кечӀ. МацӀ лъалареб къоркъоца къварид гьавун вуго дун, къойил баде балагьун, нечезавун вуго дун. Гьалда лъалебго гьечӀо, дир эбел унтун йикӀин, гьитӀинал вацазулги тӀалаб дитӀе ккун букӀинилан. Гьедин грамотный жо бичӀчӀули, бегӀера, кинабго жиндо лъазе бокьули МухӀаммад, 8 класс лъугӀар мехалъ тӀамула нилъер районалъул ЩототӀ росулъ учительлъун. Учительлъун вугеахаги, гьенив кутакал лъиезе вокьулел, лъиезулгун гӀахьал мацӀ ратулел гьедин лъикӀ вас вукӀун МухӀаммад, кватӀичӀгун байбихьула рагъ. Рагъ байбихьарах рагъде ахӀул уна 43-абилеб соналъ, гьебго соналъ араб бакӀ лъачӀгун тӀагӀаразда гьоркьо цӀар рехсол МухӀаммадил. МухӀаммадил тӀокӀ нижехъе щвараб жоги букӀинчӀо, гьал ахире къозда щван дихъе гьаб сурат, ЩототӀаса асул вукӀар цӀалдохъанас ахӀан дун гьеб исул сурат батун бугилан, гьениги ун, цоги дусул цӀалдохъабазги нугӀлъиги гьун гьаб сурат, гьеле МухӀаммадил нижее исдасан хутӀара жо. МухӀаммад вукӀан дир бищун гьитӀинго рагъде арав бищун кӀудияв имгӀал. Исул бищун гьитӀинав вацас сон дихъе кьуна гьаб автобиография МухӀаммадил, гъансине цӀунун бугоан имгӀалас гьеб, гьеб гъансинисе босун кьуна. Гьелдалъун бихьулев нилъеда жиги-жиги нилъер рагъуца лъурал ругънал сахлъун гьечӀелъиги, гьел жиги-жиги нилъер халкъалда ракӀал унтун, нилъер халкъалда гьоркьос лъугӀун гьечӀелъиги. КӀодо эбел цо бицунев вукӀара, гьал васал рагъде унех букӀара, цо гьитӀин элъ бицар жоги бицина, дун гьелда аскӀов гӀуре йикӀун, дида кидани кӀочон толар гьеб, гьелъ бицунев вукӀарщин жо, дагьаниги хехго вачӀуни чи векерун вихьани, жинда кколил рохилицин жинда вачӀуни, МухӀаммад вуссун вачӀиневгилан, рохилицин вачӀун чилан. Буйнакскиялде анил жи гьесул вещмешок къайги баччун, эвги, нилъер военкоматалда Хунзахъан рагъде ритӀулел васалги, цоги ГьацӀалухъе вукӀанил цоги васасул эменги жинда цадахъ Буйнакскиялде щванилаха, кьертӀа чӀезегьун, поездалъ рахинавунил гьел гьитӀин гӀолохъаби. Гьел рукӀанил гьанчи-гьанчи михъида хӀур чӀвал гӀолохъабил авлан кӀудиялъ, жид яхун анил цо гъвежани гъузда оскӀой унгел, онгъо васасул эменги вукӀанил, яхун иниги ун жинца, гьая гӀолохъаби ричӀан, щиниги кӀалъачӀун цо гьалгъар гӀадин хутӀун вукӀанил эл, лъимал вукӀанилха жиги гьанчи-гьанчи 18 сон балиуги. Гьанчи жинца онили рачие эбел хвадал цо квералги, цингиги бухьа ракӀал бичизе сапарги хъваматаги нужор. Гьа, кватӀичӀогун бергьенлъиги осун нижер тӀад рещтӀуниха дир лъимал, нужилан ракӀ-макӀ гьунил жиндица я магӀу бихьизе течӀил издаил олан кӀудиялъ, дуасан рахъун рачӀун, анисан рачӀун, жодор дада вихьани, жу анил бици, эбел вихьани, жу вихьанил анил бицийил ондил эл акъизе, квер росиги рачӀанил, квералги розгьанил, гьанчи гъоркь рещтӀарах гъочис онил жинди поезд тӀадбуссун бачӀунехги, гордухъан вас вихьизе гъира вукӀанил жиндир, гьанчи 10 бихьинчиясул багьаягин дир гъаримун нахъе жиндир чӀужу йикӀарани, гьаб мухъ тӀатӀал осегьолани, цуризегьоланилги, ондил гъос ячанили жи. Гьанчи моцӀ банил МухӀаммадил кагъат бачӀине, кагъаталда хъван бачӀанил рекӀеда бан хутӀанил олан гьеб пуланалъ, поезд сверарахъги гордухъан валагьанилха эбел жу, жинда мун гъоб гордухъан йихьичӀил он хъван букӀанил гъос кагътидаха. Ахириси хабар МухӀаммадил кагъат букӀун муха Батуми, Сухумиялдасан, ралъдал рагӀалда, цо лъархал рагӀалдаги вукӀун хъвалев вугили, цӀа бакарал рагъал вугилиха, он хъван бачӀун букӀун мун кагътида, суратги батун букӀинчӀо нижед гьанчилъагӀан, гьенх магӀе гьоликӀунаха, мунагьал чурад, ралъдал тӀиналдидайиле дир эбел хвад мун ара, тӀелхил ракьандадайиле дир мун хутӀарайилан. Гьеле гьедин къисмат вугоха дир гьитӀинго рагъде ара, бищун кӀудияв имгӀаласул. Ав ахилчи гӀемер рахъ рикӀкӀунаха, ав пропавший без вести гъорлъ вукӀан ав, гӀемер рахъалъ цӀакъил ниже, цӀакъ хьул вукӀанил хов тӀавуссинилан ракӀал щвезавулевха Расулицаги, ХӀузуцаги хоб кӀудиягӀелалъха. 90-х годахха случайно ХӀажиста дандчӀвалха гъусул однокурсник. Гъос бицанила гъоб Севастополелъул, уже гъоб сверунги ккун Севастопольгун, гъва мыс Херсонесил авракӀал гъвакӀал дукӀанил цо кӀудия гъоб хъала, гьаб хъалалъул защитниказда гьоркьов вукӀанил эвгийил авун, и гьеб бакӀалда хун вуха ахилчиги. Гьагъадин дагьадаккун, по крупицам бакӀарун лъанаха гьезул хӀакъалъулъ, ну, нилъеда информацияха, это очень скупые сведения о них. нилъер умумузулха. Конечно, нилъер лъималазе гьеб лъазе ккола. Гьел лъималазе лъазе ккола гьелъул значение. Щайгурелъул гьеб 9 май щиб жолцин кӀочойин хъумун лъималазда. Дун цо дацан цӀакъго гӀажаиблъавуна. Нужеда бищун лъикӀа лъали Расулил кечӀ щил арахъ лебедил авун цо кӀудигӀан согӀур лъималацаха. Ну, лъималаца гургъу гӀолохъай рукӀан уже. Ну, гьедигӀанго нилъго нилъеда кӀочон тезе бегьиларин кколха дид ракӀалде. Чохьол эбел къачӀай къватӀул гӀанграца цӀун хӀуларал рохьал рихьун руссине. Цо гьитӀинаб гӀайиб гӀолохъабазде, дир рагъул итаркӀу гъоркьго щай тараб, гъвел буго дир базе, гьалмагъзабазде гъалбацӀги рехун тун нахъщай руссарал. Нилъее бергьенлъи гӀагар гьабуразда гьоркьосел ккола гьал бахӀарзал. ГӀалиев Будун, 19 сон, тӀагӀана хабар лъачӀого 1942 соналъ. Арбулиев Къади МухӀаммад-хӀажи гьавуна 1906 соналъ ва тӀагӀана хабар лъачӀого. Биасланов ИсхӀакъ, 19 сон, тӀагӀана хабар лъачӀого 1943 соналъ. ХӀажиев ГӀусман-хӀажи гьавуна 1904 соналъ, тӀагӀана рагъулъ 1943 соналъ. ХӀажиев Къадичо тӀагӀана 1943 соналъ. ХӀамзатов Ахилчи, сержант-авиамеханик, чӀвана 1942 соналъ. ХӀамзатов МухӀаммад, зенитчик, хвана 1943 соналъ военно-полевой госпиталалда. ХӀамзатов ГӀамир, младший лейтенант воздушно-десантной стрелковой дивизиялъул, чӀвана 1944 соналъ. ХӀасанов Абакар тӀагӀана 1943 соналъ. Къураев МухӀаммад тӀагӀана 1942 соналъ Латвиялда. ГӀабдулхаликъов ХӀадис гьавуна 1921 соналъ, гьес гӀахьаллъи гьабуна Орловско-Курскияб дугаялда ва рагъ лъугӀигун тӀадвуссана. Гьел гурелги жеги гӀемерал руго гьеб рагъулъ гӀахьаллъи гьабурал бахӀарзал. ГӀабдуллаев ГӀабдурахӀман, ГӀабдуллаев АхӀмад, НурмухӀаммадов ДибирхӀажи, ХӀажиев КъурамухӀаммад, МухӀаммадов Шамил, Гъайрбегов ГӀусман, ХӀайдарбегов АхӀмадхӀажи, ХӀасанов ГьитӀинамухӀаммад, Гъазиев Гъазиев, Гъазиев Дадалов, ХӀасанов БатӀал, ГӀусманов ХӀусейн, ТӀалхӀатов МухӀаммад, МухӀаммадов Басир, МухӀаммадов МахӀа, МухӀаммадов МухӀаммад, Муртазалиев МухӀаммадсагид, ГӀусманов Абакар, Шахшаев МухӀаммад, Юсупов ГӀабдулгъафур, ХӀажиев МухӀаммад. Дие ахиралдаги бокьун буго гьаризе районалда, Дагъистаналда, Россиялда, тӀолабго дуниялалда рагъалъул кьогӀлъи къучӀизе, гьеб бихьизе хъван батугеги. Аллагьас цӀунаги нилъ рагъ-кьалалъул балагьалдаса. БукӀаги кидаго нилъеда тӀаса бацӀцӀадаб зул. КӀудияб ВатӀанияб, Венгриялъул, Афганистаналъул, Чачаналъул рагъул гӀахьалчагӀазеги гӀодобе бетӀер къулун кьезе бокьун буго кӀудияб баркала, гьарула нужее щулияб сахлъи ва халатаб гӀумру, лъималаздаса рохаги, гьабулеб дандебилълъаги. По-птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги. Мне кажется порою, что солдат